Vim li cas koj thiaj li mob pw tsis sawv li? Kuv twb tuaj tau 13 14 hnub no lawm los koj yeej tsis zoo li. Thaum twg koj thiaj li sawv tau los nrog kuv tham thiab koj thiaj li nrog kuv mus tsev tau Nkauj Ntxawm? Thov txim ntau ntau na Nkauj Ntxawm, qhov uas koj mob zoo li no twb yog vim kuv ntag. Kuv txhawj koj heev li os. Kav tsij zoo tsuag tsuag nawb, wb yuav mus tsev os Nkauj Ntxawm. Nuj Toog, koj twb tuaj lawm los? Kuv xav tias ntshe kuv yuav tsis tau ntsib koj lawm no. Yog vim tus dab tsi es cas koj ho mus ntev luaj koj tsis tuaj li os Nuj Toog? Kuv tuaj lawm Nkauj Ntxawm, koj mob qhov twg ua cas koj ho pw? Thov txim ntau nawb, kuv tuaj tsis raws li wb cov lus cog. Nuj Toog, koj puas paub hais tias chim kuv siab tshaj li os? Ntshe zaum no kuv yuav tsis tau mus nrog koj nyob koom ua ib lub neej lawm os Nuj Toog. Nkauj Ntxawm, txhob hais li koj, koj puas paub hais tias kuv txhawj koj tshaj li os? Zaum no kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob nawb Nkauj Ntxawm. Nkauj Ntxawm, kuv twb ua tau mov tau zaub lawm, sawv los noj kom koj muaj zog, wb yuav mus tsev os Nkauj Ntxawm. Nuj Toog, ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis tau lawm, es koj ua ib siab rov qab mus tsev mog, rov qab mus hais rau koj niam koj txiv thiab koj kwv koj tij kom txhob npaj tuaj ua lub tshoob lawm, vim hais tias kuv twb tau cog lus rau luag, ntshe luag yuav tsis tso kuv tseg lawm os Nuj Toog. Nkauj Ntxawm, hais dab tsi li koj? Koj puas paub hais tias ntiaj teb no yog hais tias tsis muaj koj lawm kuv yeej tsis xav ua neeg nyob li na. Txawm hais tias yuav zoo li cas los kuv yuav ua txhua yam tiv thaiv kom tau koj xwb mas thiaj li tag nawb Nkauj Ntxawm. Sawv los kuv yuav coj koj wb mus tsev os. Tub hlob Paj Tuam, koj txoj hauj lwm kuv kom koj mus xyuas xib hwb Dab Dub, ua li koj txiav puas tau nws taub hau nkag los? Yawg hlob Tuam Thawj Paj Mab, koj txoj hauj lwm koj hais rau kuv, kuv twb mus tham los lawm, tiam sis kuv tsis muaj peev xwm yuav txiav tau nws lub taub hau nkag los rau koj, vim yog hais tias nws tshaj lij rau qub lawm yawg hlob. Ua li cas tsis tau hauj lwm kiag li, tub rog Paj Tuam? Nws nyob rau qhov twg, qhia rau kuv soj. Yawg hlob Tuam Thawj Paj Mab, nws mus nyob rau tom ib lub tiaj ntoo loj thiab dav heev, thiab tsis tas li ntawd nws tseem muaj ib tug tub kawm uas tshaj lij tshaj plaws li thiab. Yawg hlob, yog tias koj xav mus, tag kis kuv mam coj koj mus saib los tau. Tub rog Yooj Xoo, koj txoj hauj lwm koj tuaj lawm tau ntau lub hli, ua li mus zoo li cas lawm? Tham me ntsis rau kuv mloog soj. Tuam Thawj Paj Mab, kuv txoj hauj lwm kuv tuaj tau ntau lub hli, tiam sis tsis muaj peev xwm yuav mus txeeb tau thoob av no los peb ntiag tug kiag li. Yog li ntawd peb thiaj tau ua vaj ua tsev nyob rau lub tiaj suab puam no. Tam sim no koj twb tuaj lawm, peb yuav koom siab thooj ntsws mus txeeb kom tau thoob av no ua peb ntiag tug, peb thiaj yuav muaj av nyob lawm yav tom ntej yawg hlob. Yog lawm, nyob rau qaum teb peb los kuj tsis muaj av nyob thiab, peb thiaj tau khiav los nyob rau qab teb no. Peb yuav tsum siv lub tswv yim tshiab mus txeeb kom tau ib nrab av no los ua peb ntiag tug. Yog hais tias leej twg tseem cuam tshuam peb thiab, yuav tsum muab nws rhuav tshem, peb thiaj yuav tau ib nrab av no los nrog luag nyob. Me tub Nuj Toog, twb ib tag hmo tas li no lawm, koj tseem muaj lus dab tsi yuav nrog niam Xeev Laus wb tham thiab me tub? Kuv muaj me ntsis lus kuv xav nrog niam Xeev Laus neb tham. Kuv xav hais tias kuv tuaj zaum no kuv yuav tuaj tos Nkauj Ntxawm mus nrog kuv nyob no, ua li niam Xeev Laus neb hais li cas? Me tub Nuj Toog, kuv ua niam ntshe kuv tsis pom zoo na, rau qhov hais tias Nkauj Ntxawm neb los tsis tau ua tshoob. Tsis tag li ntawd tam sim no kuv tus Nkauj Ntxawm los mob mob twb sawv tsis tau, ntshe kuv yuav tsis kam. Niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus, neb hais yog lawm. Yuav kom yog lub luag tiag, Nkauj Ntxawm wb yuav tsum tau ua tshoob ua kos. Ua ntej thaum kuv yuav tos Nkauj Ntxawm mus nrog kuv nyob, tiam sis neb niam ua txiv los zam txoj kev dav pub rau wb thiab. vim rau qhov nkauj ntxawm los kuj mob mob tsis zoo li. Yog li kuv txhawj nkauj ntxawm heev, es nej niam ua txiv los zam lub txim pub rau wb thiab na. Me tub Nuj Ntoos, kuv yog txiv xeev laus kuv hais li no rau koj. Tab txawm hais tias nkauj ntxawm neb rooj tshoob rooj kos tseem tsis tau muab ua ua ntej los yeej tsis ua li cas. Tsuas yog koj ua tub koj hlub nkauj ntxawm thiab koj hais tias koj ua tau no ces koj tos nkauj ntxawm mus los yeej tau kawg. Kuv thov cog lus rau koj ua txiv xeev laus thiab niam xeev laus hais tias kuv yeej hlub nkauj ntxawm tiag tiag li. Thiab tsis tas li ntawd, kuv hais tiag kuv ua tiag. Tej zaum yuav siab neb ob tug ua niam ua txiv zog lawm, los thov neb zam lub txim pub rau kuv thiab, vim rau qhov hais tias kuv hlub nkauj ntxawm thiab txhawj nkauj ntxawm heev li os. Kaj ntug tag kis tej zaum kuv yuav coj nkauj ntxawm mus nrog kuv nyob lawm na. Ua li os me tub Nuj Toog, kuv tus nkauj ntxawm los mob mob tsis zoo li, koj kav tsij coj mus, lwm hnub neb mam li tuaj xaus tshoob xaus kos na. Thov koj nawb txiv hlob Nkias Suav, thov koj pab saib nkauj ntxawm seb yog tim li cas nkauj ntxawm ho tsis zoo li. Sawv, sawv, sawv me tub, txhob pem, txiv hlob mam saib seb ho yog tim li cas. Tus me ntxhais, koj ib nyuag khoov me ntsis sob. Tus me ntxhais, tej zaum yuav ntev zog, koj ua siab ntev os. Ua li os txiv hlob, tsis ua cas. Ua, vam leej vam cos txheev cos txheev leej, vam cos vam leej txheev leej txheev cos, rau dab dab tsi tawm plaws no seb tsis ntshai. Ua. Ua, me tub, txiv hlob saib mas koj tus hluas nkauj no, nws tau mus rau ib tug dab tsov hav zoov lawm, thiaj li ua rau nws mob tsis txawj zoo li. Thiab tsis tas li ntawd, nws twb tau cog lus rau lawv lawm siav, puas muaj li ntawd me ntxhais? Muaj kawg txiv hlob, twb yog lawv pab tau kuv, kuv thiaj li tau cog lus rau lawv lawm os. Txiv hlob, puas yuav muaj txoj hau kev pab tau kuv tus hluas nkauj? Yog hais tias tseem muaj txoj hau kev thiab no, thov koj txhob tso kuv pov tseg, pab kuv thiab nawb. Me tub, txiv hlob hais rau koj na, koj nco ntsoov hais tias hmo 15 lub hli nram nram, tus dab tsov no yuav tsum los tos nkauj ntxawm xwb xwb. Thiab tsis tas li tus dab tsov no, nws yog ib tug dab tsov muaj txuj ci siab heev. Koj yuav tsum tau tawm tsam kom yeej xwb mas thiaj li yuav pab tau koj tus hluas nkauj me tub. Thiab tsis tas li txiv hlob mam ua khawv koob me ntsis rau koj tus hluas nkauj xwb, tsis ntshai lawm me tub. Ua tsaug ntau ntau nawb txiv hlob, uas koj tau qhia txoj hau kev rau kuv thiab koj tau pab kuv hnub no. Kuv yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsim txiaj ntsha mus ib txhis nawb. Tsis ua li cas me tub, txiv hlob paub li cas txiv hlob yuav tsum pab koj xwb nawb mog. Nkauj ntxawm, sawv los wb mus tsev os. Toog, kuv zoo siab heev, kuv xav tsis txog tias yuav muaj hnub no. Txawm li cas los koj coj kuv mus lawm, thov koj hlub hlub kuv nawb Toog. Nkauj ntxawm, koj puas paub hais tias kuv yeej laj tos txog hnub no li os? Txawm li cas los kuv twb coj koj mus nrog kuv nyob lawm, kuv yeej yuav hlub koj mus kom txog hnub kawg Nkauj ntxawm, thov koj ntseeg kuv thiab nawb. Ua li os Nuj Toog, kuv los ib yam os. Nkauj ntxawm, wb mus tsam tsaus ub ntuj ces wb ho mus tsis txog. Nuj Toog, maj mam me ntsis tsam kuv poob os, kuv ntshai li os. Nkauj ntxawm, kuv twb puag koj rau hauv kuv lub xub ntiag lawm, kuv yeej tsis pub koj poob li os. Kuv lub siab ntev nawb, ib pliag twb yuav txog niam thiab txiv nkawd lawm os. Nkauj Ntxawm, Nkauj Ntxawm, koj puas hnov kuv hu koj? Ntuj teb ntuj tag hmo tas li no, koj tseem tuaj hu wb tus Nkauj Ntxawm thiab. Koj yog leej twg? Koj nyob qhov twg tuaj? Kuv yog Nkauj Ntxawm tus phooj ywg xwb os. Kuv nyob puag nraum lub zos Zoov Dub tuaj. Ua li neb tus Nkauj Ntxawm mus dab tsi lawm? Wb tus Nkauj Ntxawm mus ua qhua lawm. Kuv yog txiv xeev laus nyob hauv lub zej lub zos no tau ntau niaj ntev xyoo, zoo li kuv tsis tau paub koj lub zos koj dua li. Kuv tus me Nkauj Ntxawm twb mus yuav Vam Pov tus tub Nuj Toog tom lub zos Toob Zeb Qhua lawm. Koj txhob tuaj ib zaug ntxiv lawm nawb. Koj niam, hais dab tsi li koj na? Koj puas paub hais tias tus no hais lus txawv txawv na? Nej tej poj niam dab tsi ua cas qhov ncauj yuav sai ua luaj li? Ua, koj txiv, cas kuv tsis nco qab ras txog li, kuv cia li hais li ntawd los yuav ua cas os? Koj niam, lig lig lawm kwv twj ywm os, txhob tham ntau ntau, kaj ntug tag kis wb yuav tau mus saib yawg tau wb tus ntxhais Nkauj Ntxawm na. Ua li os koj txiv. Nuj Toog, koj heev diam los koj tseem tuaj txeeb Nkauj Ntxawm ntawm kuv no thiab. Koj yuav tsum paub xwb. Ob tug zoo siab kawg kiag tau sib ntsib hnub no. Yawg hluas, koj mus dab tsi los? Ua li cas ho thauj ib tug hluas nkauj zoo nkauj tas mus li koj thiab? Yog koj poj niam los yog hluas nkauj? Yawg hlob Paj Mab, tus ntawm koj ces tseem yog xib fwb Dav Dub tus tub kawm uas kuv hais tias tshaj lij ntag hos. Ob tug phooj ywg, nej yog leej twg thiab nej nyob qhov twg tuaj? Neb xav tau dab tsi tiag? Kuv xav tias yog neb xav ntsib kuv tiag, peb mam sib ntsib dua hnub tshiab, vim rau qhov tias hnub no kuv poj niam los kuj tsis xis neej thiab. Yog li ntawd neb zam kev rau kuv na. Tus no ntag los? Xib fwb Dav Dub tus tub kawm uas lawv cav nto moo lug hais tias tshaj lij na. Kuv kuj xav paub tias koj tshaj lij npaum li cas yawg hluas, thiab tsis tas li koj tus xib fwb Dav Dub khiav mus nkaum rau qhov twg lawm, qhia rau kuv soj. Kuv tus xib fwb yeej ib txwm tsis tau nkaum leej twg kiag li. Yog hais tias neb xav ntsib xib fwb, caw neb tuaj lawm tom xib fwb Vaj Loog, peb mam sib ntsib tod. Tsis tau kiag na yawg hluas, hnub no koj thiab kuv wb yuav tsum tau sib kom txuj xwb, seb puas yuav tsim nyog qhov lawv cav koj lub moo. Tau kawg phooj ywg, tsis txhob pub nkim lub sij hawm, yog hais tias xav sim tiag, nqis lawm hauv av. Nkauj Ntxawm, koj nyob twj saum ntoo nraub qaum no tos kuv na, koj txhob ntshai os. Aw, ua li os, ua zoo saib nawb Nuj Toog. Yawg hluas, koj kuj tsis yog dog dig thiab. Hnub no wb tau sib kom txuj los ntev loo, kuj tsis muaj yeej tsis muaj swb. Yog li no hnub no kuv tso koj mus, koj yuav tsum coj koj tus xib hwb tuaj ntsib kuv lawm tom vaj loog suab puam. Ua li tau kawg, tiam sis koj thiab kuv wb ne puas sib ntaus ntxiv lawm? Tus tub hluas, koj tsis yog tus neeg kuv xav ntsib. Yog li no, wb yuav tsis sib ntaus ntxiv lawm, tiam sis koj yuav tsum coj koj tus xib hwb tuaj ntsib kuv na. Tau kawg. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov pab saib sawv daws, kuv daim movie Kab Tum Xam Lis phaj yim los tso tseg li no, npaj siab saib phaj cuaj txuas mus ntxiv. Ib tsoom phooj ywg, qhov twg kuv ua tsis yog, qhov twg ua yuam kev, los thov pab qhia, sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.